Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq garkawv-aq, aqbur aqli-euq garkawv mae. Aqjeq ghae-eu laer aqbur aqli baetaq-eu nga. Aqsurghaq nae baetaq-eu nga. Bae-euq yawsanr ghaq Miqyaer mae. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqli-anr jeqhuq bae-awr mirtsaq khoertav bijawr-euq mae. Miqyaer aqli teughaq-anr tiqnan sar-ir tiqnan hawngae, aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu mirnae, nymrgawq gawqgawq-aer jawr-eu gar yamawr-awr, cawq maqbaw nar, ghawqshaq-aer ghae nga, laqkhaq maqcaer nya nga laer hawmawr-awr, cawq tiq ghaq yabae naeq nga laer aer-awr nae, aqli ghaq-anr bi yufkhav lef-awr, baerjaev tiq kanq yurdov-awr, aqli-euq baerjaev khoerkanq nae aqyawf-euq cawq bigeuf-eu laer aqbur tiq ghaq-anr bae-awr bae ghaq ngae, aqli ghaq jawrgar sheuqha naeq-euq mae. Khoermirnae, khaqdzerzaq yaqmiqzaq laer bipyeuf lar-euq mae. Mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq bimyaq bibaer larni bae-euq mae. Teungae, iqbax maqjav, mirtsaq khoertav iqbax maqurle-aq siq. Miqyaer-euq ghaqkhaer Luqsiqpaq laer kur-eu ghaq, yawqha yawhuiq geufmawf-eu nuima anrler-awr, Miqyaer-anr muir-awr guirdeuv-awr maqdeuv baeq nya-aer, Miqyaer nae mq khoertav nae taedov ghae lef-awr, mirtsaq khoertav taedzae ka lef-euq mae. Aqyawf-anr mirtsaq khoertav taedzae ka lef naeqlaf-euq nya laer Luqsiqpaq siqler ngae, Miqyaer nae baetaq-awr bijawr-euq tsawrhaqzaq teugu jawrgar arlawr pyeuf-ir-awr le-awr, murjur jur ya ler-euq mae. Mq khoertav jawr ngae, Luqsiqpaq laer kur-eu mae. Nymq-mr naef Saqdaq laer kur-eu-aq, Miqyaer-anr muir-eu khaiq duidui-eu naef Saqdaq laer kur-eu mae. Naef laer aer-eu dawqtsuif-aq, muir-eu khaiq-eu yawsanr laer aer-eu mae. Naef Saqdaq nae murjur jur ya-euq mirnae, mirtsaq khoertav-anr iqbax urkeuv le-awr, naef Saqdaq baqdanae naef Saqdaq luq-eu khaiq-eu lof-aer, tsawrhaqzaq deuq khawf khaiq caw luq caw-eu mirnae, shir-eu nar-eu, shaq-eu yanq-eu, maeq-eu shuf-eu yawqjeq navluf, mirtsaq khoertav byanle-awr, keuvle-awr, yashaq saef-eu mae. Naef Saqdaq baqdanae khaiq duidui-eu jeq keuvle-awr, aqbur aqli yawkaq khawf maqtsaq maqdawr-eu jeq-aer, yawhaiq kharbyawq kharmov-eu lof-aer yawdaef daef-eu mae. Teumirnae, iqbax ghawqmyani dovlar-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, iqbax bimr-awr, bishaq biyanq-awr, bishir-eu laer bae-eu maqngeur-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, Miqyaer-anr muir-eu naef Saqdaq-eu dawq-anr narhaq-awr, iqbax mr-eu mirnae keuvle-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, tsawrhaqzaq maqcoq-ir minav-aer nae bae-eu mae. Ardanq bae ngae, aqli tiq ghaq-anr taef-aer bae-euq khawf, tiq ghaq taef-aer jawr nar, maqmuiq nga. Aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq parbae naeq ma. Aqyawfnyaf nyiq ghaq khawf, tiqsiq tiqshaq lof-aer pyeufnya ni maqaer, tiq ghaq tirghaq bibar ghanya ni laer noeq-awr bae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqli khawr-eu aqbur laer bae-euq-aq, Miqyaer aqyawf nuima tsaq-euq artiv-anr nae aqli khawr-eu aqbur yawkaq tiq ghaq tirghaq bibar gha-eu laer bae-euq mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 18 khawr-eu 19, yawhuiq 5 yawnyir 18 hawr-eu 19 lafkhoer hawsher, aqjox-aer boftaq-euq nga. Nawqnae sheuqdanq dzaqghaq-euq nawq-euq miqzaq-anr nuikhanr shir-awr, aqyawf naeq-aer bar gha byawq gha-awq. Khaqcaev caev har lof-aer arghaer saevdzeuf muiqdui dui-eu nawq-euq miqzaq nawq-anr murgar caer gha-awq. Aqyawf-euq nuighoer nuigaq nae nawq-anr bi canrlanr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr arguv baetaq-euq-aq, yaqciq yaqcu bimr-awr, yaqdeuq uvdeuq bimyaq bibaer lar-eu, bijeuq bi ovle-eu laer noeq-awr bae-euq mae. Miqyaer aqli khawr-eu aqbur laer bae-euq, aqjox-aer sharnoeq-awr bae-euq nga. Miqyaer-euq dawq maeqtaq-euq lafkhoer hawngae, tsawrhaqzaq aqli aqbur laer bae-euq-aq, yawmuiq yawshawr jeq pyeufni bae-euq mae. Aqli aqbur garkawv-aq, shafdawr lar paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Yawyanr yawyaf yawjawf yawlaf yawdoer-euq garkawv laer maqngeur-a. Aqli aqbur-euq garkawv Miqyaer nae maeqtaq aertaq-euq dawq jav mae. Dawq teu ardzaeq-aer khawf maqcuiv, ardzaeq-aer khawf maqmyaq ni tsaqtsaq ni aerghaqni jav-eu mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 4. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf sheuqdanq dzaq-eu jeq-anr taqhuiq-awq laer aertaq-euq mae. Sheuqdanq dzaqtaf ghaq-awr, miqzaq yoyaq yawkaq yuftaf jawrtaf-eu jeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu yawmuiq yawshawr tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav doeni tsawrhaq bimyaq bibaer lar-eu gharduq, Miqyaer aqli khawr-eu aqbur baetaq-euq mae. Aerkhawf, yawqha-euq miqzaq yoyaq maqngeur-eu gar, aqcawq-euq miqzaq yoyaq naeq-aer yuftaf jawrtaf-eu jeq-aq, iqbax pyeuf mae. Jawf duidui-awr, banq duidui-eu tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae, teulof-aer janr-eu-aq, huiqdui dui-eu iqbax pyeuf mae. Miqyaer nuima maqtsaq nuikhanr maqshir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, 1 Gawrliqtu yawhuiq 7 yawnyir 2, yawhuiq 7 yawnyir 2 lafkhoer aertaq-euq, murjur jur-eu jeq jav-awr, aqcawq naeq-aer joe-eu jeq javmyaq-eu mirnae, aqli deuq khawf miqzaq baw-awr, aqbur deuq khawf khaqdzerzaq baw-awr jawr-eu tsaq mae. Heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu tiqjeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, iqbax laer sawr taq-euq garkawv deuq boftaq-euq Jarlif ardeuv heudeuq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 9-awr 13, yawhuiq 6 yawnyir 9-awr 13 lafkhoer hawsher, miqzaq yoyaq yawkaq maqngeur gar aqcawq naeq-aer banq-eu joe-eu, miqzaq maqaer, yoyaq maqaer, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq, Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-a. Aqli maqaer, aqbur maqaer, aqcawq naeq-aer joe-eu, aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu tsawrhaq, khaqdzerzaq cawqcawq khaqmiq sheu-eu teulof-aer daef-eu tsawrhaq, dofdui doer duidui-awr, jawf duidui-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkanr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq, nuikhanr huiq-eu tsawrhaq, jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsawrhaq, tanrjoe joe-eu tsawrhaq, heulof-aer daef-eu tsawrhaq dawqtawvluf siqbur lanma-anr ya ir mae. Mq khoertav-anr maqle nya-a. Nymq-mr Kalizaq geuf-awr, Yeqsur-anr janlar-euq tiqpav na deuq khawf jeular ngae, teulof-aer daefdzeur yaf-eu deuq khawf jawr taef-a. Aerkhawf, teulof-aer ghae-eu deuq-anr byaerdzae yaf-awr, Kali-anr janlar-euq mirnae, Miqyaer iqbax tsiqshawr naeq-awr muiqlar shawrlar-eu mirnae, Miqyaer-anr tsaqler joeler-awr, Miqyaer mirkhanq-anr urler nya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui mrmawf lawnmr-aq, maqmr nya maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a. Aerkhawf, kharmr-eu yawqjeq navluf gardanr coeqler-eu ngar-a laq laer khawf, kharmr nya-eu yawqjeq navluf gardanr coeqler lawnmr-aq, mr-eu tsaq taef-a laer aer-eu mae. Aerkhawf, khaqmiq sheu-eu aqcawq naeq-aer banq-eu joe-eu yawmuiq jeq dovlar mae laq? Maqdovlar nya-a. Tiq ghaq tirghaq muir-eu saef-eu yawhaiq jeq dovlar-eu mae. Mrmawf nar, maqmr nya-eu tiqjeq maqjav-a. Aerkhawf, aqgeu jeq-euq uqmov maqkaq, yaqkhav taqgeuf. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq ghawrmawr heu-aq, aqcawq naeq-aer joe-eu gharduq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq gar mr-eu gharduq mae. Aqdui-euq ghawrmawr-anr bidzaq bidawr-awr, yawdaef bidaef laf-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Teumirnae, aqdui maqshirni yawdaef daefluf nar, Yeqsur gharduq yadaef-eu mae. Aqcawq naeq-aer joe-eu jeq-anr ghawqcaev caev-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nae kharmr-euq iqbax yawqjeq navluf khawf, aqdui-euq ghawrmawr-anr coeq-eu civ-eu taef-aer khawf maqngeur-a. Aerkhawf, coeq-eu civ-eu huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, aqcawq naeq-aer joe-eu jeq mr-eu jeq banq duidui-awr, coeq-eu civ-eu iqbax mr-eu mae. Shiqshaq jir-euq nuikhanr nae mr-eu jeq-aq, heulof-aer byacaevni dovlar-eu mae. Khaqmiq sheu-eu, maqmuiq maqshawr, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer yuf taf joe taf-eu jeq mr-eu heudeuq mae. Heudeuq-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr laer byacaevni mawrlar dovlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, Miqyaer-euq zaq mirnae maqtsaq maqdawr-eu jeq lafkhoer khaqmiq sheu-eu, jawf duidui-eu jeq mr-eu, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu heulof-aer ghae-eu deuq-anr mr-eu laer taq aer keuv siq. Ja-eu taef-aer ja-eu khawf maqtsaq-a. Nuinoeq noeq-eu taef-aer khawf maqtsaq-a. Jawf duidui-eu dawq hawr-eu, caeflaef kanir gha-eu dawq, gardanr maqtsoeq-eu dawq, garkawv deuq-anr tiqpawf-iq ngaeq-eu tmr-eu maqtsaq-a. 1 Tersaqlorni yawhuiq 4 yawnyir 3, yawhuiq 4 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, nawmaf yawmuiq yawshawr shawr-aer jawrgar, aqcawq-euq miqzaq yawzaq-anr maqbanq maqmuv ni daefgar Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqdui aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq miqzaq yawzaq naeq-aer muiq-eu shawr-eu lafkhoer hawr-eu, aqcawq yawzeu baw paq-aer aqjox-aer yadaef taf-euq garkawv siqnya-eu tsaq mae. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq lof-aer taq daef. Yawqha nuikhanr lavshir-eu gharduq taef-aer miqzaq sheuq taq-eu jeq maqya bipyeuf-a. Garkawv heu khmq-anr tafler-awr, aqyuif aqnyir Kalizaq-euq nymrjir-anr coeq-eu civ-eu, banq-eu muv-eu jeq tsawrhaq tiq ghaq-iq maqmr khmq-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Yeqsur khaeqnaeq khavnaeq taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer aqdui-anr kurtaq-euq aqcawq naeq-aer joejoe-aer bidaef-eu laer kurtaq-euq maqngeur-a. Yawmuiq yawshawr lafkhoer bidaef-eu laer kurtaq-euq mae. Maeq-eu tsov-eu dawq heudeuq-anr maqnar hageuf-eu tsawrhaq, tsawrhaqzaq-euq dawq maqnar hageuf-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq-anr maqnar hageuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqcawq-euq miqzaq yawzaq-anr maerjuir maqya juir-eu uqtaf, maqya banq maqya muv-a laer, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 14, yawhuiq 20 yawnyir 14 lafkhoer aertaq-euq mae. Aqcawq-euq miqzaq naeq-aer maqya yuf taf-a. Khoerlof-aer jan nar, yawqha ghaq maqshawr-eu tsawrhaq pyeuf-ir-eu mae. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 10, yawhuiq 20 yawnyir 10 lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq taq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq cawqcawq khaqdzerzaq tiq ghaq aqcawq-euq miqzaq-anr banq nar, nyiq ghaq luf yasaef dzae mae laer aertaq-euq mae. Teulof-aer maqya bipyeuf larni sheuqdanq dzaqtaf-awr, miqzaq yawzaq yawkaq sarjax ya yif mae. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, aqcawq naeq-aer joe-eu banq-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer yarkhaq dar-eu mae. Lormav yawhuiq 13 yawnyir 9, yawhuiq 13 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, aqcawq-euq miqzaq yawzaq-anr taqbanq taqmur, tsawrhaq taqsaef, smrkhoeq taqkhoeq, aqcawq myawq-anr maerjuir taqjuir laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqmuiq maqshawr-eu arbar-anr haw-awr, iqbax mrnyawq ler nya-eu uqtaf, nuinoeq nuima maqpar shawr-a. Teumirnae yayan-eu mae. Shiqshaq jir-euq nuikhanr nae maqya bi ghaqler-a. Shiqshaq jir-euq nuikhanr khoer-aq, aqmyanluf saflar-anr deuvcae caeluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq Miqyaer-anr yamawr taef-a. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr heulof-aer aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq zaqmiqzaq tiq ghaq-anr haw-awr, yuftaf jawrtaf mawf-eu nuima anr nar, nuima lafkhoer zaqmiqzaq khoerghaq-anr banq-eu muv-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, aqbur cawqcawq hawr-eu aqli cawqcawq joetaf-eu jeq-anr, mirtsaqzaq deuq yawjawf yawdoer jeq laer maqnoeq-a. Teumirnae, iqbax nga laer iqbax pyeuf-eu nga laer maqnoeq-a. Teulof-aer maqshar noeq-eu mirnae, iqbax maqpyeuf-eu maqngeur-a. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 22, yawhuiq 18 yawnyir 22 lafkhoer aertaq-euq gar hawsher. Khaqdzerzaq cawqcawq maqya yuftaf-a. Khoerlof-aer janr gar Miqyaer maqhaw nar-aq. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 26, 27, yawhuiq 1 yawnyir 26, 27 lafkhoer khawf hawsher. Aqli cawqcawq aqli, aqbur cawqcawq aqbur, khaqmiq sheusheu-aer teulof-aer daef-eu gar Miqyaer maqhaw nar. Teubaqda nae shafdawr duidui paq-aer ghae-eu huiqdui dui-eu iqbax mr-eu mae. Miqyaer teulof-aer daef-eu tsawrhaq-anr byaerdzae naeq-eu mae. Aqli deuq khawf, aqbur-anr nuikhanr maqjav-aer, aqli deuq khawf, aqbur-anr nuikhanr maqjav-aer, aqli cawqcawq khaqmiq sheu taf mawf-eu nuikhanr-anr maqghaqler ni pyeuflar taq-euq mae. Aqli cawqcawq khawf, shafdawr duidui paq-aer ghae-eu jeq jan-eu mirnae, khaeq-eu khav-eu jeq of-eu geur-eu lof-aer keuvle ni yawqhar yawqha jan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, teulof-aer daef-eu, teulof-aer mr-eu, aqli maqaer, aqbur maqaer, iqbax huiqdui dui-eu jeq mr-eu mae. Mirtsaqzaq-anr teulof-aer mrni maeqnaeq-eu ghaq, binoeq dovler-eu ghaq naef Saqdaq mae. Mirtsaqzaq Miqyaer-anr maqsiq nya mirnae, naef Saqdaq sheuqghae-eu maeqnan caw tae luf-eu mirnae, naef Saqdaq mr-eu lof-aer mr, naef Saqdaq daef-eu lof-aer daef-eu mae. Naef Saqdaq-aq, Miqyaer-anr daef haw mr haw-eu mae. Aqyawf taef-aer mr haw-awr, maqlof-aer tsawrhaqzaq deuq-anr murjur jur ya-awr, aqyawf lof-aer bimr-eu mae. Miqyaer nuima paerlar-eu jeq yawqnan navluf, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr murjur jur ya jur ya-aer iqbax bimr haw-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer or or-aer jawrluf-eu mae. Tiqnan keuvlar ngae-aq, naef Saqdaq maqaer, aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer naef yawsanr deuq maqaer, aqyawf-euq maeqnan caw tae luf-eu tsawrhaqzaq deuq-anr maqaer, nyaef jan-awr, daqoq siqbuir lanma-anr bafpuq naeq jir-awr, jirtsov-aer bishaq-eu arnan tae mir larluf mae. Teumirnae, nymq-mr Miqyaer or or-aer dawqluf mae. Miqyaer nuipaer khaqlaq lof-aer joeq-eu arnan jav mae. Naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq zaqkhav naef yawsanr deuq-aq, nymq-mr nae siqnya luf mae. Tiqnan-aq, ngamaf lawnmr-aq, shaq-eu yanq-eu yadaq-eu laer-aq, maqaer jircoer ni lavcawv gar keuvni, siqbuir lanma-anr puq-ir-awr yashaq saef le mae. Nymq-mr Miqyaer yarkhaq dar-eu aryamq maqkeuv lar-euq yawkaq, tiqkhaer khaeq nuisar yaya-aer jawrluf-eu heu taef ma laer noeqnoeq-aer jawrluf-eu taef mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq myavbaef mirnae, aqkar yawqha-anr keuvle-eu jeq-anr maqnoeq mawrnya-aer, yawqha-euq zir-anr khawf maqnoeq mawrnya-aer, saqnar maqnoeq ni laeqdui jawqdui dui-eu iqbax mrmr-aer caergha luf-eu mae. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, Dawqtawv navmaqtser-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu aqyawf sanq Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawr lawr naeq ma. Nuishaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu aqyawf sanq Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar-zaq, danrtav jawr-eu aqdui aqkar tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqyamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui aqkar-zaq, lavcav tae taq-awr nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tiq maernmr tiqpaeq za ma. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae,